Нодар Григори-иԥа Миндиашвили 40 шықәса ҵуеит иааиԥмырҟьаӡакәа амедицина аусхкаҿы аус иуеижьҭеи. Ари аҳақьым занааҭла дыԥҟаҩуп, иара зыԥсҭазаара еиқәирхахьоу ауааԥсыра маҷым. Раԥхьаӡа акәны Тҟәарчал ақалақь ашахтиорцәа рхәышәтәырҭаҿы аусура далагеит. Анаҩс 88 шықәсазы диасуеит араионтә хәышәтәырҭахь. Аибашьра ашықәсқәа рзы аҳақьымцәа, анестезиологцәа рыҟамзаара иахҟьаны, иара ари азанааҭ инапахьы иааигар акәхоит. Городскую больницу перепрофилировали в военный госпиталь. Ну, в связи с ситуацией военной напряженностью, обстрелами, базисным лечебным учреждением была Ткварчальская больница. Больница полностью была переведена на режим оказания срочной службы, срочной хирургической службы раненым. 5 марта 93 года мы 40 больных в сутки приняли. 40 операций провели, и за сутки нам удалось справиться с огромным потоком раненых. Нодар Григори-иԥа игәалаиршәоит урҭ аамҭақәа, иазхомызт аҳақьымцәа, еиқәшәамызт ихәҭоу амаругақәа рыла. Уажә иаҳирбо ауадаҿы акәын усҟан 20 шықәса раԥхьа ахцәа ахьидикылозгьы. Иахьа уажәраанӡа ари аҳақьым имаҵуратә уалԥшьа наигӡоит. Ацхыраара риҭоит иара иахь инеиуа ауаа. Аус ицызуа ауаа ракәзар ирҳәоит иара иуаҩышьеи изанааҭ адырреи ҳараки ртәы. Очень внимательный, делает очень тяжёлые операции, очень внимательно к больным относится. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы аус руеит 130-ҩык амедицинатә усзуҩцәа, урҭ рахьтә 10-ҩык аҳақьымцәа. Аҳақьым имш азгәаҭара иалагеит 1980-тәи ашықәсқәа рзы. Тҟәарчал ақалақь акәзар, сынтәа ҩышықәсоуп ари аныҳәа азгәарҭоижьҭеи. Уи арыцхә инамаданы Тҟәарчалтәи акультуратә хан аҿы имҩаԥысуеит аиҳәшьцәа Берзениа рконцерт. Аныҳәатә хәылԥазы хацыркын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ргәаларшәара ала. Аныҳәатә концерт иалагаанӡа араион ахада Ида Чачхалиа Тҟәарчалтәи акәашаратә гәыԥ «Амцабз» аҳаҭыртә шәҟәқәа раналшьеит. Иазгәаҭатәуп ари агәыԥ Урыстәыла адунеи жәларбжьаратәи ахореографиатә конкурс аҿы актәи аҭыԥ шааныркылаз. Анаҩс араион ахада аҳаҭыртә шәҟәқәа раналшьеит ақалақь ахәышәтәырҭаҿ шықәсы рацәала аус зухьоу аҳақьымцәа, иара убас ирыдылныҳәалеит ари амш зызку ауаа. Ҷыдала Тҟәарчал ақалақь аҿы иқәгыларц иааз аиҳәшьцәа Берзениа ирҳәеит, кыр шҵуа Тҟәарчалҟа аара ргәы иҭоижьҭеи, иара убас дара иҭабуп ҳәа рарҳәеит ааԥхьара рызҭаз. Ирыдаҳныҳәалар ҳҭахуп иахьатәи амедицинатә еишьцәа, аиҳәшьцәа рымш, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, ажәҩан цқьа. Дара ирзаҳкыр ҳҭахуп иахьатәи ҳақәгылара. Тҟәарчал аиҳабыра ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп схы нарханы ааԥхьара ҳазҭаз, ҳазгәалашәаз. Иахьатәи ҳақәгылара ргәы иахәап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Асмаҭ Чакаиа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.